אין די פרשה שטייט נתון תתן לו ואל ירע לבבך בתתך לו, זאלסט אים געבן פאר ארעמאן, ס'זאל דיך נישט באדערן ווען דו געסט אים, בתתך לו, ס'זאל דיך נישט באדערן בתתך לו. So לכאורה וואלט געווען גענוג פאר די תורה צו זאגן נתון תתן לו ואל ירע לבבך, פארוואס שרייבט די תורה איבער דיקא זאלסט געבן בלב טוב, וואס שרייבט די תורה איבער נאכאמאל בתתך לו? זאגט די חפץ חיים, יעדע מענטש נאכדעם וואס איינער געבט צדקה, בדרך כלל פילט ער גוט, ער זעט ארעמאן, ער האט געטון א מצוה, די געלט איז שוין ארויס פון זיין רשות, it's out of his account, ער פילט ער האט געטון א גוטע זאך, ער האט מיט וואס צו ליינען קרישמע און זאגן באשעפער, איך בין פון דיינע מענטשן. די נסיון, די שווערסטע נסיון איז, באמצע הנתינה, אינמיטן געבן, דעמאלס קומט אן די יצר הרע, איז ער really א נצרך, דארף עס, איז ער אמת'דיג א איד, ווער ווייסט, ווער ווייסט וואס ער גייט טון מיט די געלט, און ער פילט כאילו מען האט עס אוועקגענומען פון אים, ממילא by default קען מען האבן א frown אויפן פנים, ער פילט כאילו דער מענטש האט אוועקגעגנב'עט עפעס געלט פון אים. זאגט די תורה הקדושה, ולא ירע לבבך, זאלסט דיך אפילו נישט שלעכט זיין, בתתך לו, באמצע הנתינה, זאלסט דיך פרייען אויף די זכות האסט געגעבן, געב אים א שמייכל, געב עס אים מיט א פרייליכע mood, און ר' דוד שפירא האט צוגעלייגט נאך מער, ס'שטימט זייער גוט די המשך פון די פסוק כי בגלל הדבר הזה יברכך ה' אלקיך, דבר איז דאך דיבור, די גמרא זאגט אין בבא בתרא דף דף ט עמוד ב', הנותן פרוטה לעני מתברך בשש ברכות, והמפייסו בדברים, דער וואס רעדט מיט אים מיט גוט געשמאקע ווערטער איז ביד א', זעט מען די עיקר מעלה איז מיט די שמייכל בשעת'ן געבן זאל זיין מיט א שמייכל, כי בגלל הדבר הזה יברכך ה' אלקיך, on that note, sorry for the early שיעור, have a wonderful evening, thank you for listening.